Velkomin í að vestan. Í kvöld ætlum við að fara með ykkur í eldfjallasafnið í Stykkishólmi. Við kíkjum á samtök sveitafélaga á Vesturlandi og heyrum hvað svona helst á döfinu og hvað að gerast á Vesturlandinu góða. Við ætlum að kíkja á tvo nýja íbúa í Búðardal og selapappa þeirra. En byrjum hérna á Akranesi á fyrstu strand Blacks æfingu sumarsins. Áttum við mútið okkur það gengur. Strandblak hefur notið vinsalda og vaxið gríðarlega síðustu ára á Íslandi. Við heyrðum að öflugum hópi sem kemur saman upp í Garðalund á Akranesi til að æfa þessa íþrótt. En hvað strandblak? Þetta basically íþrótt sem er já, bara byggð upp eins og blak. En mína parta finnst mér þetta bara miklu skemmtilega. Það miklu meira aksjón, það miklu meira að gera. Það bara tveir í lið, ekki sex inn á vellinum eins og í venjulegu inni blaki, eins og við þekkjum það. Og svo maður náttúrulega úti og berfættur og njóta náttúruna, þetta er bara skemmtilegt. Strandblak á Íslandi, er það ekki eitthvað svona sérstakt, eitthvað skrítið að vera í hérna, eða það er ætlast þess að maður sé berfættur í sandi? Jú, það er hérna, ég er með spurðar þessu þegar við förum út og hvort við getum bara að spila strandblak á Íslandi yfirleitt. Sko. En það nú staðreynd að það hefur frá því við byrjuðum að halda mót 2004, að þá hefur aldrei verið fresta móti eða leik út af veðri. En við vitum til þess að í Danmörku hefur verið fresta heilu mótin út af veðri. Þannig að við erum veðursætti staðheldur í Danmörk. Já, gaman að heyra það. Já. Þetta gengur út að bræfa á sumrin, mæntalega eða? Já, því miður höfum við ekki inni aðstöðu. En það er náttúrulega, við náttúrulega viljum komast þangað að komast í inni aðstöðu. En eins og þá erum við bara í rauninni frá byrjun maí og út ágúst sem við erum að stunda þetta. Og svo erum við reyndar nokkur sem að tökum smá forskot á sæluna og skellum okkur alltaf út erlendis í maí og byrjum tökum viku í æfingabúðum erlendis og komum svo hingað heim. Sá hópur alltaf að stækka. Þú segir 2004 byrjaði þá einhverju vitundavakningu strandblak eða hvernig byrjaði þú í þessu? Já, félagi minn sem var að spila blak í Danmörku, kynnti strandblaki þar og svo flytur hann hingað heim, Einar Sigurðsson, flytur hann hingað heim og langar að setja upp völl og við setjum saman upp fyrsta völlin í Kópavogi og drógum í rauninni alla keppendur á það mót og fyrstu þrjú ári vorum við rauninni að draga keppendur á mót en í dag eru þetta orðið það vinsælt að í rauninni öll mót eru orðin full og það var til dæmis mót núna síðustu helgi við þurfum að byrja á fimmtudags kvöldi og klára á sunnudags kvöldi til þess að ná mótinu það eru það margir þáttakendur strandblakið er rauninni kannski stærra heldur en fólk heldur það eru til dæmis, þið sjáu að það er völlur hérna á Akranesi Það eru yfir 50 strandblakvellir á landinu og hérna, ég held að séu svona kannski allt upp í 400 mann sem eru að stunda strandblak á sumri. Hvað er svona skemmtilegt við strandblak? Bara allt, útiveran, hreyfingin, maður þarf að hugsa svolítið sem að, svona, er svolítið gaman. Þetta er ekki bara að hlaupa á eftir bolta, heldur maður þarf að spá hvar maður stendur og hvað er hinn. Makkir minn að gera og hvar þarf ég að staðsetja mig í samræmi við það. Það finnst mér svona alltaf skemmtilegst við þetta. Já og svo bara félagskapurinn í þessu er bara 150% upp á móti hinu sko. Eruð þið búin að stunda þetta lengi? Já, þetta er sem sagt þriðja árið sem við fáum Kalla alltaf að koma og kenna okkur. Þá vorum við hérna tvær sem að fórum hundar, vorum búin að leika okkur hér og hendum okkur á hérna í mót og föttum þá við kunum ekki neitt. Og hérna, og svo bara, kannski eftir að fara námskeið. Þannig að fara námskeið og hérna erum ennþá að manna okkur upp í að fara á mót. Bara leið og maður búin að taka 1-2 tími að kalla þá fattar maður bara, já, þetta er svona. Skilja, ok, nú skil ég hvað þetta snýst. Nándin er miklu meiri heldur en í inniflaginu. Þar ertu að spila miklu lengri burtu. Hérna ertu að hafa boltan stuttan en háan og þú ert alltaf, Já, nándin bara miklu meiri, já. Þannig að þú ert að pæla miklu meira. Mm-hmm. Maður þarf að vera svona svolítið, bara, já, maður þarf líka svolítið að læra á hinn, skilur maður, kannski, það endar oft með því að maður komið með sinn makkar í lóksumess og maður mest að spila við hann eða hana. Og þá er maður búin að læra svo vel einu hvort annað en maður veit orðið bara, já, ok, hún er hreyfð sér svona, nú veit ég sirka hvað er fyrst. Og þú vilt ekkert skipta. Nei, það er rosalega erfitt að skipta. Nýr, þú vilt ekkert, þú heldur bara í þinn. Er ekki viðbjóðslega erfitt að hlaupa í sandinu?
Sko, þetta er, hann er náttúrulega með öll tryggsin, hvernig henni best að kera þetta. Og jú, þetta alveg fyrst svona svolítið erfitt og maður finnur alveg svona, maður fær svona undir ylinn að það verður svolítið þreytt svona eftir fyrstu, sérstaklega maður fær nokkuð kvöld í röð. Ekki bara ylinn, heldur lærin. Að því að maður þarf að læra, þú tekur ekkit stór skref í sandinu, þú ert að taka mörg lítil upp á móti þessu einu stóra sem þú tekur venjulega. Þannig að lærin fá alveg góð útreið. Nú þetta fyrsta æfingin hérna sem við hittum á og þær verða hérna vikulega eitthvað áleiðis inn í sumarið. Hittist eitthvað þess á milli hérna á spili? Já. Hvert skipti sem það sól? Já. Nánast. Reyndar í fyrra af því að það var ekkit voðalega hérna gott veður, þá vorum við bara búin að festa tvo daga í viku og bara rain or shine við mætum. Það var bara þannig. Þá var bara stundum pínúði og stundum var rigning og kannski grenjandi en skilur við létum það bara reyndum að láta það allavega ekki stoppa okkur.